Na sere vou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Sa balavu mai na nomu yali tu, au taroga lo. Au a gunu mai o ka ra maca tiko ga. O kana kau tawa mamau. Ni na icali mo na lesuvi au, niu na lilike. Au tagi ni gadreva mo reguci au. Mai ni mata ni tawa vakacegu lei. Keimami na nanumi au ni lutu dromu e toba ko malili. Ko a were ubiubi taka vo ni nomu qito ca. Na kena itutuvi sa ka me cicila mai. Me tabonaki li e vei. Na yalayala darua wasea vata sa vakacalai. Nanuma ni ko na dina tiko ga. E seva ni ko qara e dua tale. Au masuti iko lei, nanumi au, ni nui vei kemuni. Rakiraki mai na yasayasa vaka-Ra e dau kila. Na sore ni kau ni veidomoni e sa kadre. E sa buroro mai. Maravu dina tu nodaru veikilai, e sa wakana mai. Au a goleva na qita lei ni rakavi. Se bava siga e rogo au qai mai ciqoma. Ko sa digidigi na tabani niu e loma, ko muilecavi au. Ko na tagi masu i Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia qo na sere kaburaki qo na Viti FM, donumaki tale tu na noda gauna ni sa veimatoqavi keda na 9, donumaki tale tu ga na vuku ni porokaramu qo ni Rogo Sere Vou kei Paradise Beverages with Bounty Strong ena bogi vinaka nikua. Au vakabula raraba tu ga yani vei kemuni na sema toka mai qori ena wase ni gauna vinaka qo, vei kemuni na dau toka mai ena 92 FM, 92.2 FM, kei na 92.6 FM. Sega ni guilecavi kina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena monalivaliva ena Facebook page ni Viti FM. Vakabula raraba tu ga yani vei keda ena bogi edaidai. Da raica tale tu ga na vuku ni noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou, volai tu ni mai cava qo e dua na yabaki ni kena dau mai na nona veitokoni voli tu mai na kabani vinaka qo, na Paradise Beverages, ena vuku ni kena dau tokoni tu na porokaramu me baleti kemuni, se me baleti ira na noda veimatasere ena noda vanua. Raica na gauna ni marau qo, vuqa na veisoqo lelevu era yaco tu ena noda veikorokoro, ena noda veitikotiko. Qo me baleti ira sara ga na daunisere se ira na dau ni veivakamarautaki. Ia, nona toka na kabani qo na Paradise Beverages, e vakatabakiduataki sara tu ga na gauna e vakarautaka tu qo o koya, sauma tu vakailavo me baleti keda sara na lewe ni vanua me da dau mai rogoca kina na nodra sere vovou o ira na veimatasere. Vakavula na nodra dau vakarautaki ira mai na veimatasere ena kena buli e dua na sere me baleta e dua na italanoa, se me baleta e dua sara ga na itukutuku se dua na italanoa dina. Na gauna sa dau mai volai kina na sere, sa ra qai dau tovolea me ra semata vata na qaqa ni sere kei na ilagalaga ni sere, me rau qo, me rau sema vinaka sara ga o rau qo. Na gauna rau sa veiwekani vinaka kina rau qo, ni qai mai dabe vakadaberi me lagati na domo sa tu rawa baleta na taledi e tiko vei ira na dau ni lagasere. Ia na gauna rau qai mai veisemati kina na rua qo, na rorogo vata kei na kena volai na qaqana, vaqaqa ni sere. Qai mai play-taki yani vaqo, e vuqa sara ga vei keda na lewe ni vanua e dau tarai keda, da dau okata sara tu ga me sa noda sere. Na kena mosimosi vei keda ena noda taleitaka na kamikamica ni rorogo e rogoca mai, e bulia na turaga ya, na kamikamica ni rorogo ya, e da mai taleitaka tale tu ga o keda ena gauna eda dau varogo sere kina ena vuku ni vaseavu tu ni oca ena gauna eda qaravi itavi kina. Au vakabula tiko ga yani vei iratou na itokani ni Aisake Waitana, isa bula vinaka turaga tau, sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua, vaka kina vei Jukele, o Simi, o Keli, o Tukai, o Eto, o Tos, o Junia, o Sete, o Jube kei tinai Ju. Dou bula vinaka na sema tale toka ga mai qori ena bogi vinaka nikua. Vakabula raraba tale toka ga yani vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena ivolamata ena vuku ni nomuni sa sema tale toka ga mai ena bogi vinaka oqo. Ia, noda sere vou ena bogi nikua. Qo e dua na nodratou sere na matasere qo na Whale Bay Band. Ena bogi edaidai, e nodratou sere na matasere qo na Whale Bay Band. Ratou mai biu tale tu mai vei au ena siga vinaka nikua, ena nodratou tovolea tu ga me vakamikamica tu ga na rorogo. Me da rogoca o keda na lewe i Viti, e. Raica tiko na italanoa ni sere qo, qo na italanoa o Isake Waitana. Dua na yaca ni sere qo na Cakau ni Tabua. Oqo e dua na italanoa tiko ga me baleta tiko ga na, isa dua beka na italanoa beka qo. Na italanoa ga na matasere qo na Whale Bay Band, qo na matasere qo. E liutaka tiko ga na turaga qo, o Ratu Epeli Butena Kadavu Cawanibuka. Ratou lewe tiko ni matasere qori, qo na Paula Radrodro Cawanibuka. Na luvena ga na turaga qo, nona ulumatua, o Ratu Epeli Butena Kadavu Cawanibuka, vaka kina lewe tale tiko ga ni matasere qo, o Joni Tuitabu, na cauravou qo, vaka kina manidia tiko ni matasere qo, Analaisa Radrodro Butena Kadavu, vaka kina ni da na rogoca na sere qo ke o na gadreva ena gauna ni soqo se na gauna ni marau e dodonu maka tiko ni qo, macawa qo, macawa mai qo, kevaka o na gadreva mo na veisureti ki vei iratou na matasere qo. Sa toka tale ga qo na naba na 9581010, 9581010. Ga ratou, kevaka o ni na gadreva mo ni na veisureta na matasere qo, me ratou na lai vakatara yani vei kemuni ena vuku ni nomuni soqo, ke mani dua na soqo e vakayacori, e. Oya me baleta tu ga qo na yaca ni sere qo na Cakau ni Tabua, nuitaki ni da na marautaka vakalevu na sere qo eda sa na mai rogoca tiko ena bogi vinaka edaidai. Qo na domodratou na Whale Bay Band. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia totoka na domodratou na ilalo na matasere qori na Whale Bay Band ena bogi vinaka nikua, da mai rogo tale toka kina nodratou sere qori na sere na Cakau ni Tabua. Ia na italanoa ga me baleta na sere ya. Da sa na rogoca ga na sere, sa da na kila. O yau mada ga ena gauna oqo vei kemuni na sema toka mai na bogi nidai. Au sa okata sara ga me noqu. Okata sara ga me noqu, e na italanoa ga me baleta tiko ga ni na kena mai cavuka e dua na veitalanoa. Na vuku ga ni nona sa mai drotaki o vu ni marama. Marama beka ni Cakaunitabua. Ia. Sa qai mai mosita voli tu yani na turaga nona itau ni sa mai cavu na nodra veiwekani. Se veivosaki sa mosita sara na cauravou oqo. Na vu ni totoka ni marama ni Cakaunitabua oqo, e. Na qa sa isa. Au sa vaka au luluvu niu rogoca na sere ya. Niu vakasamataka lesu tale ena so na gauna. Ia au sa veinanumi tiko yani vei kemudou na itokani nei Aisake Waitana. Ena vuku ni sere totoka sa da mai rogoca ena bogi vinaka nikua. Au sa vakanananu sara ga ki Cakaunitabua. Au sa vakabula tiko yani qori vei kemudou kece na itokani, dou sema tale toka ga mai qori. Vakabula tiko yani qori vei Tukana Uma kei ratou kece na nomudou ilawalawa, dou toka ga qori na ivakayakavi, kei na sese qo na veitalai tu ga vei ira na cauravou ena igolegole lesu tale mai ki na noda vanua o Jeff, Joe Salavou, John Vosavakadua, kei Sosi, talatala tu ga o Master Navi, e Sala, Ace kei Luse. Vaka kina, veinanumi tale tu ga yani qori vei Romeo kei Semisi, vaka kina vei Naita Colin kei mataqali Jimmy Meki. Dou bula vinaka. Au veinanumi tale tu ga yani qori ki vei Aisake Waitana kei ratou kece na nomudou ilawalawa qori, o Jukele, o Simi, Keli, Tukai, Eto, o Toso, Junior, o Sete, o Jube kei tinai Ju. E sa nanumi kemudou tu yani ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wasi ni gauna vinaka qo. Vakabibi na iloloma ki na loma ni taxi qori. Sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua na iliuliu ni matasere qo na Welby Band, vei Epeli Botena Kadavu, ena nomuni yadova tale tu ga mai kei keda ena wasi ni gauna vinaka qo, ena bogi vinaka nikua, ena LT 7284. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. E sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ki na vanua ni volitaki buka qori mai Nakasi. Kena qo me nomuni, e? E sa vaka tiko ga na noda veiqaravi ena bogi vinaka nikua, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na turaga na marama ni dau vata tale toka mai ena bogi vinaka nikua ena noda program oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi nikua. O vakabula tu ga ni qori. Vakabula tale tu ga ni qori vei kemuni kece na sema toka mai qori. O, vai so e kaukaua tale mai na nodra itoto ni vosa. Melissa Tunidau, me qai nanumi ga ni vei rau nomuni sister Noel Nia Sevutia kei Tarai ena ulumatua. Vakakina vei Melissa Tunidau. Isa, vinaka vakalevu tau na sema tiko mai. Au tiko ga na sere ni Cakau ni Tabua ya. E, Rasala Seru, dou bula vinaka mai na Volau, naba dua, veinanumi ga mai vei Rasala Seru, Melissa Tunidau, sa mate ga. Kaci vakadua na sere ya na Cakau ni Tabua. Au vakabula tale tu ga ni vakabula tale tu ga ni vei Liga Vatu, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei Isaia Marua, Cola Oka, me qai nanumi ga ni kina matavuvale ni Suva Vou kei Baba Siga, Nabukelevu Serua, e dou bula vinaka. Kustina Biri na Bavatu, dou bula vinaka. Isa, vinaka vakalevu mai Yacata na sema tiko mai qori tau, vinaka vakalevu. Melissa Tunidau, qai nanumi ga ni kina vei ira kece sara na lewe ni koro mai Nukulau, Nalawa Ra. Vakanuinui vinaka tu yani ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Vakakina vei Jeli Mauga Robinson. Isa, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina na tiko mai Nukubati, Great Sea Reef, Senimili, Miliana kei Tata John, ena bogi vinaka nikua. Melissa Tunidau, isa, vinaka vakalevu. Me qai nanumi ga ni kina vei rau Nei Sala kei Onama, na igolegole lesu tale i Naila, e. Vinaka vakalevu. John Peter, hello. Bula vinaka tau, isa. Vinaka vakalevu tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai John Peter. Liga Vatu, me qai nanumi ga ni kina vei Vini Cavu kei iratou na lewe ni nona matavuvale. Vakabula tu ga yani Amos Ja, ia o rau sa lesu tale mai na veivoli vei Bangladesh. On tiko, on tiko mai. Asif Muhammad, Sifas, Buka Boys, Loloma, tiko isa, Viti FM gang. Kaci, kaci, Asif. Jose Sere, ni mani bula vinaka, veinanumi tu ga vei Kala kei Junior, e se Kala Junior. Ma, na i vata ni mate na Kautoga, dou bula vinaka, me nanumi yani Mareta Ratucoko, sa donu tau, sa ciqomi sara tu ga, soli. Losavati Manavutu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina na gone ni Waibau, ni sema tu mai qo. Lotu Tex, veinanumi tu ga yani vei kemudou ga na Maku Brothers, vakarau bibi tu ga qori na koro. Melissa Tunidau, ko ga oe. Nada Lela, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei rau na veibu ni bubu vei Nina kei Joji, rogo sere vou tu ga qori, nanumi tale vei ratou na tinani mai Vatuwaqa kei ratou tale ga na veitamani mai Veilolo, Dawasamu, Tailevu, e. Veinanumi tu ga yani qo Lela i Logani e Sebi, dou bula vinaka. Emele Wabale, me nanumi yani vei Ateca, Kesa Point, Cook, Melbourne, dou bula vinaka, e. Bulou Lusiana, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Sa na mai cava tale toka i keri na noda rogo sere vou ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka tiko ni vakalevu vei kemuni ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena bogi edaidai, ke o gadreva mo veinanumi ena bogi nikua, vakaleleca mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Dou me veitokani tiko kina me yacova na